Yes, yo. Oh, Dahican. So beautiful. Ganda, di ba? Pangmayaman. Asan ka pa? Perfect. Baby swimming. Perfect dito, nakakaiba, panalo ang beach. Mahal daw dito. Sabi. Asan ka pa? Ito daw resort, bago daw to. So let's go. Wow! Ito yung resort ng Dahican. Ang ganda. Swimming pool. Low tide. Pwede kayo mag-volleyball. Kaso low tide. White sand. Panalo. Asan ka ba? Ang ganda ng Dahican. Panalo. Welcome to Dahican. Kaso low tide. Hindi siya high tide. Layo ng dagat. Perfect. Low tide. Ganda ng Dahican. Perfect talaga.